Köpek, neredesin? Köpek. Gel bakayım oğlum. Küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Küçük küçük küçük. Gel gel. Ne yapıyorsun oğlum? Fiyatına göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün Trendyol'dan aldığım Red Switch mekanik klavyeye göz atacağız. Klavyeyi ben aldığımda 550 liraydı. Şu anda stoğu bitmiş. Anlaşılan bayağı bir satmış. Tekrar stoğu gelir mi? Gelebilir. Yani tekrar stoğu geldiğinde bu fiyattan gelmeyebilir. Ama ben 550 liradan bu klavyeyi satın aldım. En fazla 650-700 liradan gelir yenisi. Yani diğer klavyelere göre yine uygun fiyatlı mı? Uygun fiyatlı. Şimdi klavyenin özelliklerine ve görsel incelemesine geçeceğiz. Ondan sonra da oyun testiyle kapatacağız. Hadi bakalım. Klavyenin modlarından bahsedeceğim kısaca. FN1 yaptığınızda bu şekilde WASD tuşları açık kalıyor. Bir de ok tuşları açık kalıyor. ESC tuşu açık kalıyor. Tekrar yaptığımda bütün renkler geliyor. Tekrar yaparsam tepki yok. Tepki yok. Tekrar yaptığımda yine WASD'ye geçiyor. Buradaki fark sanırım parlaklık farkı. Aynen. Parlaklık farkını ayarlıyor. FN2 yaparsam şu an ne oldu? Tıkladığımda yayıldı. Nereye tıklarsam oradan ışık yayılıyor. Tekrar FN2 yaptım. Bu sefer çizgisel şekilde yayıldı. Çizgisel şekilde gidiyor. Yatay şekilde. Nereye basarsam oranın yatay şekilde ışığı yanıyor. FN2'ye tekrar bastım. Bu sefer hangi tuşa basarsam o tuş yanacak. Yanıyor. Birkaç saniye yanık kalıyor. Sonra sönüyor. Şimdi tekrar bastığımda yine eski haline döndü şu an. 3 tane modu var burada. 3 yaptım. 3'e tıkladığımda bu şekilde bir dönüş ayarlı ışıklandırma var. Böyle sürekli tekrar eden bir dönüş yapıyor. Tekrar tıkladım. Bu sefer farklı bir dönüş yaptı. Tekrar tıkladım. Yine farklı bir versiyon. Tekrar tıkladım. Yine farklı. Yine farklı. Yine farklı. Yine farklı. Böyle böyle ışıklandırmalar var. 4'e geldim. 4'te standart. Hepsi açık. Herhangi bir değişim var mı? Herhangi bir değişim yok. 5'e geldim. 5'te de o dönüşün farklı bir versiyonu. Çok rastgele bir dönüş yapıyor. Rastgele ışıklar yanıyor. Tekrar bastım. Yine bir tane daha. Tekrar bastım. Bu güzelmiş. Oo, zikzaklı var bir tane. Şu 4'ü anlamadım ben. Şimdi 4'e bastığımızda bir daha bastım 4'e. Ha, bu biraz daha yavaş dönüş yapıyor. Biraz daha yavaş bir şekilde yapıyor. Tamam, yani en beğendiğimi soracak olursanız en beğendiğim şuydu. Nerede o? Yok, bu değil. Bu da değil. Şu. Yani basıyorsun.
Nereye basarsan oranın ışığı yanıyor. Bence çok iyi. En sevdiğim bu oldu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum yorumlar kısmına. Evet, klavyeyi neyde deneyebiliriz dedim. LoL'ün Urf modunda deneyebileceğimiz aklıma geldi. En mantıklı yer burası. Şimdi Urf modunda zaten sürekli skill kullanacağız. Onlara basarken böyle klavye performansını göreceksiniz. Kamerayı da klavyeye kilitledim zaten. Burada en mantıklı benim oynayabileceğim ne var? Karma alacağım. Karma oynayacağım. Şey mi bu? Evet, herkes alacağı karakteri aldı. Yalnız karşının karakterleri çok fena. Buradayım ki. Oğlum karakteri özlemişim ya. Bak oynayasım geldi ya. Ben önceden çok Twitch oynardım. Baba. Beni niye tutuyorsun ki oğlum 2'dir ya? Neden yani? Neden ben? Twitch Thrash'in şaka mı? Oha! Aferin oğlum Evelyn. Ya Rabadon. İlk item. Luden var mı lan? Heh. Bu neymiş? Tamam işte Luden işte bu. Yeni itemları bilmeyen ben. Yeni itemlardan hiç haberim yok. Ne oldu? Ah be oğlum. Oy ne yaptın lan Jarvan? Verin oğluma. Taş bedava zaten. Karakter çok iyi ya. Şurada bir yerde bak. Oha onu nasıl kaçırdım lan? Hangi skill'e basacağım şaşırdım. Ben göstereceğim sana lekeyi çıkarmayı. Oğlum sınırsız kalkanım var beni öldürebilecek ya. Jarvan da jungle gibi oynuyor ya.
Sen de var ya sürekli doçluyorsun. Çizmeyi çık. Ya böyle vururum işte. Adam gerçekten var ya dualarla yaşadı ya. ...1250'yi bekleyeceğim. Tapa gideyim ya. Şunu nasıl su bir deli edeyim ya. Dur bakayım bir kapışalım. Gel bakalım sen. Gel gel. Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Oh, bak Twitch çağırma. Twitch yok zaten. Çok iyi değil mi ya? Ulti falan açıyor bir de gaza gelip. Gel gel. Ah be oğlum ya.
Köpeği üzdük ya. Köpek, üzgün köpek. Köpek ağlıyor. Dur bakalım sen nerede? Yanlış bastık ama olsun. Hepinize vereceğim. Adam inhibitör kırıyor ya. Ne ya abi, amacın ne ya? Erken bitirince ne olacak? Canım benim. Ben tuttum seni şimdi. Ne olacak şimdi? Oo, çok güzel vurdum. Çok güzel patlattım. Çok iyi. Köpek. Neredesin? Köpek. Gel bakayım oğlum. Küçük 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 küçük. Gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Küçük küçük. Kaçıyor musun küçük küçük? Adamı var ya, hard counterlıyorum ya. Adam ne yaparsa yapsın ulaşamıyor bana ya. Ulaşma şansı sıfır. Yani. Öldün ki. Geri adım atmasa ölmüştü ya.
Akalya'ya bak ya. Oğlum şaka mısın? Hiç fight girmeden oyun bitirmeye çalışıyorsun. Ne mi geçiyor ana Akalya? Akalya'ya ağır ayar oldum ya. Bir ya bu geri zekalıya oyun vermeyelim abi. Salak her doğuşunda geliyor buraya. Item alayım gel. Abi çocuğu göreceksin ya. Buldoğan alayım lan bir de. Ne var başka? Bak hala adam oyun bitireceğim diye uğraşıyor. Oyunu bok bitirirsin sen. Al oyunu bitirdim bak şu an. Gerçekten bayağı keyif aldığım bir oyundu. Bir de son olarak şöyle yapalım. Bildiğin Red Switch klavye alıyorsun ya. Yani ve 550 lira. İçten dışa hepsi. Bunun hepsi Red Switch. Ve tuşlarda bir takılma, çarpışma, ne bileyim yerine oturmama. Yani hiçbir problem yok ya. Bildiğin Red Switch mekanik klavye. Çok iyi, ben çok beğendim. Zaten bu oyunu izlediğinizde anlayacaksınız. Gayet kullanışlı. Güzel bir klavye. Alanlara hayırlı olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.